Lɛalamat-agi i teslam mkul ssebt, ttwaketbent i wakken ad tamnem belli Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi, mi tumnem ad tesɛum tudert s yisem-is. Igad irkul iqeblen Sidna Ɛisa, ifka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Mačči s lefɛul ara nerbeḥ leslak, i wakken ula yiwen ur ittzuxxu. Neẓra s imeslayen-agi am akken mebla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nuɣal d arraw-is. Ṛebbi iṣfa, isefk-aɣ ula d nekkni ad neṣfu qbel i nezmer ad nettusemmi d arraw-is. Idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Ass-agi, Ṛebbi yessers zdat-wen tudert d lmut, lbaraka d nneɛla. Acḥal ara teqqimem, ara tmeyyzem sin iberdan-agi, tudert d lmut? Xtiret ass-agi anwa ara tetbeɛem. Xtiret tudert i wakken ad tesɛum tudert, ad tesɛum s ṭṭaqa. D Sidna Ɛisa i d-yennan: "Nekkini d ḥaggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut." Ittwakteb medden ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab. Amek ara yili lḥal fell-awen ass-nni lḥisab? Win iwumi yettwaɛfen-as ddnubat-is ur yettagad ara ass-nni. Ṛebbi yessuter sɣur-neɣ laman deg Sidna Ɛisa, laman deg Mmi-s i d-iceggeɛ ɣer ddunit, d lefdi ɣef ddnub deg wat ddunit. Sidna Ɛisa yenna-d: "Win iḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab, lameɛna yekka-d seg lmut ɣer tudert." Ḥessiset i lmital-agi. Yella yiwen urgaz yesɛan targit. Akken iteddu deg targit-is, itbeɛ-it yiwen izem, yebɣa ad t-iɣleb. Argaz-nni yebɣa ad yerwel, lameɛna ur yessin sani ara iruḥ. Yebda yettazzal, lameɛna ula d izem itbeɛ-it s tazzla. S leɛqel argaz-nni yufa iman-is ɣef rrif uderbuz. Acu ara yexdem tura? Deffir-s yella izem, yebɣan ad iɣli fell-as, ad t-icerreg. Zdat-s yella uderbuz d taxṣart. Allen-is nudan amkan-nni merra ad yaf amek ara yemneɛ. Dɣa yeẓra zdat-s taferrant igman ɣef rrif uderbuz, snat tiriwa ɛelqent armi d lqaɛa. Ijleb ɣur-sent, yeṭṭef deg tiriwa-nni, alaxaṭer yeḥseb lukan yezmer ad iṣub cwiya bcwiya deg tiriwa-nni, ad yaweḍ ɣer lqaɛa, ad imneɛ seg lmut i t-itebɛen. Acḥal i yugad mi yeẓra seddaw-as azrem ameqqran, iḥnujḍen ɣur-s ɣef lqaɛa deg yiɣzer. Issen tisiqest deg uzrem am agi yezmer ad t-ineɣ deg yiwet dqiqa. Amek ara yemneɛ? Amzun d Ṛebbi i s-igezmen iberdan merra ɣer leslak. Tura yufa iman-is yeɛleq gar igenni d lqaɛa, gar izem i usawen d uzrem s wadda. Ncallah ad yesɛu tazmert ad iṭṭef deg tara-nni arma yusa-yas-d lmenɛa. Ul-is qrib i iḥebbes mi yeẓra lmuṣiba tajdiṭ. Yesla-yas i lḥess am uqrac n tuɣmest, imuqel i usawen, yeẓra sin iɣerdayen yettaɣẓaẓen tara ɣef i yeɛleq. Yiwen deg-sen d amellal, wayeḍ d aberkan. Deg taswiɛt-nni yefhem lmeqsud-is. Qqimen-as kra n dqiq kan uqbel ara tesraḥ tara, ad yaf iman-is zdat lmut deg yiɣzer ameqqran. Imuqel ɣer uzrem yeqqimen ɣef uẓru deg yiṭij. Imuqel ɣer waman ittcercuren s wadda ɣer uzaɣar. Ma yeɣli ɣer uzrem, ad yettwaqqes. Ma yeɣli deg waman, ad t-awin ɣer lmut, alaxaṭer qwan. Ma yeɣli ɣef idɣaɣen, ad t-rẓen akk iɣsan-is. Dayen, ulac fell-as lmenɛa tura, ibedd zdat lmut mebla ccek. Iduqqes s lxelɛa, yuki-d. Tidi teccercur deg wudem-is, yettergigi s usemmiḍ amzun yesɛa tawla tameqqrant. Imi d-iri s lexbar deg yiman-is, icekkeṛ Ṛebbi belli d targit kan i yurga, lameɛna yufa deg-s lmeɛna tameqqrant. I kunwi tfehmem lmeɛna n tamacahut-agi? Argaz-nni d amednub. Tebɛen-t ixemmimen-is am izem. Imekta-d s terẓeg ayen i iɛeddan deg ubrid-is. Uɣalen-as ixemmimen-nni am izem ireɛden i t-itebɛen. Ixeddem ayen yezmer ad ittu ixemmimen-is s llɛeb, s tissit, s zzhu n ddunit. Lameɛna ttuɣalen-as ula deg yiḍ s tirga. ur yessin amek ara yemneɛ. Akken yettnadi ad yaf abrid n lmenɛa ɣef izem i t-itebɛen, iẓra kan aderbuz ameqqran zdat-s, ilan d amkan ittuheggan i wat ddunit am netta. Tiriwa n taferrant iɛelqent nnig iɣzer llant am tudert-is, d tawezlant deg ddunit-agi. Aɣerda amellal ittili am ass, aɣerda aberkan am iḍ. Iɣerdayen-nni llan am wussan deg ddunit-nneɣ. Wa yetbeɛ wa s lemɣawla armi yufa iman-is zdat lmut. Lxiḍ arqaq n tudert-is yebɣa ad iqerres, dɣa yufa iman-is deg wass aneggaru n tikli-ines deg ddunit. Zdat-s ila lḥisab, aderbuz d uzrem ameqqran. Deffir-s tebɛent-tt umekti d nndama ɣef tikli-ines deg ihwa. Amehbul argaz yettɛeddayen wussan n tudert-is mebla ttaḥqiq belli ttwaɛfen-as ddnubat-is. Ṛebbi s lḥanna-s ihegga leslak d leɛfu i wat ddunit. Sidna Ɛisa yusa-d ad iqelleb ad isellek wid idɛan. Nedneb akk, ula yiwen ur ittaweḍ ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi iman-is. Daymi Sidna Ɛisa igwi leɛquba-nni ilan fell-aɣ, igwi-t ɣef iman-is. Ittwakteb, win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara. Lameɛna nnger i win yugin leɛfu n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa, win yumnen yis, ulac aḥkam fell-as. Lameɛna win ur numin ara yis, ila ayagi aḥkam fell-as, alaxaṭer ur yumin ara s Mmi-s Ṛebbi lwaḥid. D lḥaǧa iweɛṛen ad iɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. D lḥaǧa iweɛṛen ad yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Ṛebbi lḥi. Lukan ad tfak ddunit-agi ass-a, amek ara tafem iman-nwen zdat Ṛebbi? Aṭas i ttwiketben deg wawal Ṛebbi ɣef lefkak n ddunit. Ḥessiset. Imi tessnem swaswa s yiman-nwen, ad d-yas wass n Ssid am amawker deg yiḍ. Mi qqaren medden lehna d lɛafya, imiren deg taswiɛt ad ten-thezz texṣart am lujaɛ n tarwa i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut ilan s tadist, dɣa ur menɛen ara. Alaxaṭer ad yili ḍḍiq ameqqran, ur nelli ara seg wass amezwaru n ddunit armi d tura, yerna ur ittili wara maḍi. Imiren deffir ḍḍiq n wussan-nni, iṭij ad iṭṭulem, aggur ur ittak ara maḍi tafat-is. Imiren lɛalamat n Mmi-s n bunadem ad tban deg igenni, irkul lɛarac n ddunit ad mejden, ad walin Mmi-s n Ṛebbi ittas-d ɣef usigna igenni s tazmert n lɛaḍima tameqqrant. Ɛezret ihi, imi ur tessinem ara asmi ara d-yas Ssid-nwen. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan, ma ruḥeɣ, heggiɣ-awen amkan ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ, ad tilim ula d kunwi." Sidna Ɛisa yettusemma d Ssid-nwen? Tumnem yemmut ad ikkes ddnub-ik kečč, ddnub-im kemmini? Alaxaṭer yessefk-as i mkul yiwen ad iqbel Sidna Ɛisa i yiman-is am umeslak-is, am Ssid-is i iḥekmen deg wul-is. Nessen tisin n Sidna Ɛisa teqreb-d, s lqella n laman i yellan deg wulawen n medden. Ttwaketben imeslayen-agi deg wawal n Ṛebbi. Deg wussan ineggura ad d-asen imeɛkan, inkelxen. S ukellex-nsen ara ileḥḥun s ccehwat-nsen, ad inin: "Anida lweɛd n tisin-is? Alaxaṭer seg wasmi mmuten lejdud, kulci iteddu am di lebda uxlaq." Ssid ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel lweɛd-is, am akken ɣilen kra n sin, lameɛna iṣber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Ad d-yas wass n Ssid am amawker, ass-nni igenwen ad xfun s lḥess ameqqran, leḥwal ireqqen ad fsin, lqaɛa d ccɣel ilan deg-sen ad rɣen. Ihi, imi yessefk ad fsin leḥwayeǧ-agi akk, acu ay ken-ilaqen ara tilim s leqdasa n tikli-nwen d tuqa, imi tettraǧum, tettɣawlem tisin n wass Ṛebbi. Ɣef ddemma n wass-nni ara fsin igenwen iceɛlen, ara yefsin leḥwal irqen. Lameɛna, s lweɛd-is, nettraǧu igenwen ijdiden d lqaɛa tajdiṭ, anda ara yezdeɣ lḥeqq. Imi Ssid s yiman-is ad iṣub seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq n Ṛebbi, dɣa tazwara ad d-iḥyun lmegtin deg Lmasiḥ, ubeɛd nukni s lḥagtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s dukli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Ssid i lehwa, akkagni ad nili dayem d Ssid. Ihi, mṣebret deg waygar-awen s yimeslayen-agi. Lukan ad d-yas Sidna Ɛisa ass-agi, theggam ad teddum yid-s? Tqeblem leɛfu s idammen-is? Isuter kan laman sɣur-wen. Amnet illa d Mmi-s Ṛebbi, i d-yusan ara ɣ-yessefhem lmaḥiba yesɛa Ṛebbi fell-aɣ. Amnet yemmut ɣef iǧal ddnub, ddnubat-nneɣ, ddnub-ik keččini, ddnub-im kemmini, dɣa ad tettuselkeḍ. Alaxaṭer s nneɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekki ara seg-wen, si kečči Ṛebbi. Mačči s lefɛul i wakken ula yiwen ur ittzuxxu. Sidna Ɛisa yenna-d, nekkini d amezwaru, d aneggaru, d leḥya, uɣaleɣ mmuteɣ. Aql-i ddreɣ seg lqurun ɣer lqurun, sɛiɣ tisura n lmut, d tamezduɣt n lmegtin. Ittwakteb win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara. Acuɣef? Alaxaṭer amsellek-nneɣ ila d win iddren ɣer yeffus Ṛebbi ad icafeɛ fell-aɣ.